Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báina aijja areggwá hóbor loi házir ói giyé. Toi aijja Folostinor de Gaza ceasefire or babute zong bon gorí félaibo hoiyé de. Onorá elan goijjé de onorá fúinno. Toi báina elan gorí baade beca beci 17 uore manúic mara giyé. Onoráre inor babute last ot hoiyum beci dhoóñr report ceasefire or babute. Toi beci onorá ahér foijjonto hámaká sai, ahér ot inor babute hoiyum, onoráre agottún diyan dhoóñr dhoóñr hóbor hoiyum Middle East or ba decór. Toi foila cúruttu báina Emran Khan or yián hoiyum. Toi báina Emran Khan or maze, Emran Khan or ziyán ehón mamela soler yián onorá report só. Toi báina onorár muúntu ziyán de yián óilde Al Jazeera report. Buijjón, ibá report or maze hoódde Emran Khan or de ibar wife ore, ibar bou ore ziyólor maze bondó gorí ragiyé, ziyólor maze bondó gorí ragiyé sirif corruption or case or zoriya. Corruption or case óile bidecóttu thiañ, bidecór thiañ Pakistan ore diyé, ín itará duní zone háfalai de, yíanor case loiyóre ziyólot bondó gorí aijjé. Kintu onorár arekkán fúañti ekkán hotá hoó félai, toi itaráre court ot tuler bóle báiyain háilla. Toi itaráre court ot tuliyóre corruption or case or babute cek goríyóre, mane court ottu honó ekkán fáisala goríbo, óito fare sáza aró barái dibo, yáto óito fare eri dibo. Toi court ot tulibo, tóile onorár yián muúntu ainní de, toi court ot tuliyóre Emran Khan ore ki gorí saibo, mane endilla zasai gorí saibo duní zonore, en hoiyóre hóbor or maze hoó giyé. Toi báiyain ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Shah Ali Khan, Indiyar superstar musolman Shah Ali Khan zibá asé, ibar babute onorá agottú report tán só. Toi báiyain report or maze sirif onoráre report ziyán asé yíanor maze sirif hámla goijjé, ekkán problem óiye, eddur lok hoódde báiyain report or maze. Kintu onoráre aññí hoiyúm de óilde detail, report loi detail loi bec hom báiyain. Detail óilde báiyain Shah Ali Khan or góror maze uggúa giya goille, mane criminal goille, goliyóre hámla goijjé ibar fuar uore. Toi báiyain íte goliyóre Shah Ali Khan or fuar bóle golar uottú ki goijjé, golar tolottú zai sóri dóri táikke. Sóri dóri baade bóle thiañ magibólla bóli sar. Thiañ mane noóile haçi félaiyum, thiañ edún diya foribó. En hoitó yián no sa, Shah Ali Khan e bóle ki goijjé, direct íte criminal itar uore direct zaiyóre hámla gorí di félaiye. Shah Ali Khan e direct zaiyóre át engori zai dhekka maijjé. Dhekka maijjé mottor fuare eri di félaiye, Shah Ali Khan ore dhang dhung sóri maijjé. Sóri marar maze sóri tin sair zagat sóri foijjé. Te ar zagattú fisóttu bóle en sóri goille de sóri bóle báñgi giyé goliyóre. Toi endilla sóri maijjé, íte bóle sóri beci accíl. Toi báiyain yián óilde Shah Ali Khan or babute hóbor ziyán hoóir yián báiyain international report or maze aññí onoráre edin battú hóbor hoói diya. Ceasefire or babute onoráre hoiyúm. Toi báiyain ehón yián Indiyar maze ekkán dhoóñr hóbor boni giyé goi, ar yián beci serious loi giyé goi. Kiyólla hoilé ze goille te óilde Hindu de yíanolla bóli ítara CC camera maze dóijje. Kintu ítara asé no tuar, ítara tuai dóribo bóli báiyain ehón Indiyar maze dhoóñr dhoóñr media ókkol ziín asé ítara ki hoór, íba sur, íte criminal no, íte honíkkare maitté goille de no, íba sur goitté goille de. Kintu ehón zuún asóle original musolman media asé, ítara hoór de íte criminal de tolla, ítar átor maze suri accíl de. Buijjó né báiyain, ítar átor maze suri giya bekkín accíl de, noóile ar zodi criminal no óito, Shah Ali Khan ore sairgúa fañsá suri keéngorí maitto. Toi báiyain, ete Shah Ali Khan asé, zinda asé, kintu beci seriously en hoiyóre hoiyé. Toi Indiyar maze superstar ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, illa Salman Khan, Shah Ali Khan, endilla yar age uggúa Baba Siddiqui hoi mari félaiye, dhoóñr cór political line or manúic. Toi musolmanore beci target gorer Indiyar maze. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báiyain, te G7 hoiyóre ekkán hátta nola uggúa group asé G7. Ziyán maze Canada, France, Germany, Italy, British, America, Japan. Tará háttan dec loiyóre, te dec háttan bekkúnottú dómki diyé de Iranore. Ki onorá report só. Toi báiyain hoódde mane do not attack Israel. En hoiyóre de, ítara háttan dec bekkúnottú en hoiyé mane Israelor uore bilkul hámla no goris en hoiyóre Iranore dec ín or torfóttu mana goijjé, dómki diyé. Te mane ekkán jinis buzá zadde, onorá ze ziín dekóra, sóbi dekór, í fura duniyar maze the best powerful kóra dec ín. Ín or torfóttu Iranore dómki diya forer mane tará e fusúr dhorar Iranore. Te Iran hoóde yián sobse powerful dec báiyain, onoráttu dóra foille Iranore dóri bade fura duniyai, fura duniyai matá uthá de sirif Iranore, Iran, musolman dec Iranore loiyóre, Iran nam fúnile matá uthá de yián óilde fura duniyar maze dec yián óilde Iran báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá maze uggúa zibá agori táikke ítar nam óilde Ben Gvir. Íte óilde Israelor uggúa dhoóñr minister, mane uggúa dhoóñr MP ttu aró dhoóñr. Ítar torfóttun bar bar ceasefire óito no de báiyain. Kiyólla hoilé, onorá to hoi faro uggúa prime minister bone de íbar lamottún hodún dhoóñr dhoóñr partir zimmadar ókkol táke, endilla MP ókkol táke, MP ókkol ín bútot zitile toi fare. Toi íte uggúa dhoóñr MP, buijjó né báiyain? Toi Israelor maze íte zar fisali táke, toi íte raza boni fare. Toi ehón Netanyahu zodi, Netanyahur lamottú íte asé, íte bilkul ceasefire óibolla óito no der. Toi ítar torfóttun Netanyahure bar bar dómki dedde, Israelor gadare, e gadaye dómki dedde, tui zodi ceasefire goródde óile, tui zodi ceasefire goródde óile, itar nam óilde Ben Gvir. Te hoódde tui zodi Israel Netanyahure hoódde, Prime Minister hoódde, tui zodi ceasefire goródde óile aññí ki nogoijjúm, tor sórkarore félai di félaiyum, aññí tor fisali notákim. Mani, aññí tor étunot tor manúic notákim, aññí oinno party zaiyóre tor sórkarore gíri dilaiyum, tui étunot Prime Minister notákibi Israelor. Eén hoóite étodi man bilkúl ki goittó node, ceasefire óito node, tui ací foijjonto ceasefire óigiyoi de, mani elan gorí félaiyé de, ací foijjonto Israelor Netanyahure dómki diyat asé ceasefire-or babute. Tui zodi ceasefire goródde óile tor sórkar, mani tor giyattún, tor dolottún aññí neli zaiyum boi, eén hoiyóre Netanyahure ací dóite e Gazar torfóttu dómki diyat asé. Íte endilla Folostinor Gaza mazé endilla kobza gorí félaibar hotá hoó, ar West Bank ore kobza gorí félaibar hotá hoó de óilde íte. Toi íba ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora muúntu zuún dekór óilde, Yohúdi ókkol muk bañdí bañdí Folostinor maincór uore hamla goré. Toi íba report or mazé hoódde. Toi Israelor zibá defence minister asé, íbar torfóttu officially elan goijjé de bóle báiyain. Toi zuún endilla Yohúdi ókkol zaiyóre Folostinor West Bank elakar mazé zai zaiyóre manúic ókkolore ocánti goré, tension gorédde asé, duk dedde asé, gari fura dorgói, gór bari, kéti hola, goru sól dóri loi zargói de asé. Toi ítarare mani endilla gorédde óile mani elan goijjé de mani tarare mani detain gorá zaibo eén hoiyóre hoiyé diyó, endilla mani goijjé hoódde yó lok fagiyé báiyain report. Asóle yián sóiyi óile beci bála óibo, noóile beci tension ot báiyain Folostinor West Bank or manúic ó ei settler inolla bóli Yohúdi. Toi báiyain onoráre yá hoiyúm de ceasefire or babote Israelor loiyóre Hamas loiyóre zibá ceasefire goijjé babote yián nan hámaka fursa fán, noóile onorá ceasefire babote kessú buzí nofaribá. Toi báiyain onorá só report or mazé hoódde ceasefire elan gorí baade ek sáftar bútore 27 zon gura fuain lóti mara giyé, 100 zon manúic mara giyé, ér bútore 27 zon gura fuain aró maiyafuain ó asé tuk. Toi báiyain ceasefire or detail lan buzí. Ceasefire elan goijjé de onorá hailla de foór hóbor or mazé hoiyí, Kotor amiror torfóttu elan goijjé onoráre eén hoiyí. Kintu báiyain, kintu Israelor torfóttu hailla yó, aijja yó hamla gorí manúic maijjé. Toi báiyain, ettún baade aññí ót faiyí de toi ziín yar age hóbor di báiyain, ér bútore kessú hotá miss goli giyé de yián óile báiyain ki farone. Toi báiyain ceasefire agreement goijjé de, agreement goijjé de yián sóiyi elan ó goijjé. Kintu bóle báiyain ceasefire or ham ziín asé, mani ceasefire or jong bon goríbo de, Hamas e mara bon goríbo, Israel e yó mara bon goríbo de, noóile bóle báiyain 19 tarikká. Noóile aijja 17 tarik, 16, 17 tarik soledde, 18 tarik soledde. Toi báiyain, toi endilla óile, endilla Israelor torfóttu hamla gorí lodde báiyain, hamla gorí lodde. Noóile aijja 21 zon lóti, 21 zon náki 30 zon lóti manúic Israelor torfóttu hamla gorí mari félaiye sirif aijja. Toi ceasefire or elan to goijjé de hoi fari. Toi báiyain ceasefire or ham 19 tarike cúru óibo de, toi ar 2 din nái né. Toi Israelor torfóttu 2 din inor mazé báiyain manúic mari lodde. Endilla zobordos hamla goijjé hailla yó aijja yó báiyain lattat mazé. Toi elan to gorí félaiye ceasefire, kintu agreement to gorí félaiye, kintu agreement or ham, agreement ziyán goijjé yíanor ham cúru óibo de báiyain 19 tarikká lóti. Toi 19 tarik aibar agottún Israelor torfóttu hoódde ki mani ei mouka to 19 tarikká lóti céc ói zaiboi. Agreement e 19 tarik baade lóti ar maille moto agreement báñgi fán óibo, ceasefire or deal ar báñgi fán óibo. Toi ar 1 din 2 din asé, inor mazé ki gorí félai? Mari loi félai, en gorí hamla gorer fán óibo, beci hamla gorer, yián to 1 din 2 din yiánor mazé hamla goríbo, illa dhoóñr dhoóñr expert ókkole hoódde. Toi hamla Israelor torfóttu beci goríbo, kallán hoilé jong bon gorí félai, agreement 19 tarikká de tolla. Toi 19 tarikor age beca beci hamla gorí loibo Israelor torfóttu, en hoiyóre hoódde asé. Toi báiyain, onoráre ekkán bútoror hóbor hoi, Israelor news channel or mazé soledde yián. Toi báiyain, Israelor news channel or mazé hoódde ki hoó só onorá, list of the 33 zon lóti bóle hostage ókkol mani ziín Hamas e giya goijjé, inore release goríbo. Toi first stage of deal. First stage mani foila cúrur 42 din zibá asé stage. Aññí onoráre yar agor hóbor toi tin stage. 42 din foila cúrur uggwá stage solibo, yar baade dusára uggwá solibo, yar baade tesára uggwá, 42 din, 2 din, 3 din, tin latta, tinnúa ki solibo stage. Toi foila cúrur 43 din stage or mazé Hamas e bóle báiyain 33 zon lóti Israelor ziañta asé de kedi ziín asé, inore eri dibo en hoiyóre Israel news channel zibá The Jerusalem Post asé, ibá de dhoóñr news channel. Toi ibár website or mazé lok fa giyé hóbor yián báiyain. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, añár channel zibá Nurul Amin HH asé, ibáre subscribe goríba. Toi like goríba, comment goríba, share goríba, support gorí zaiba. Toi eddur foijjonto ze báiyain de sai aiccé, tará añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya. Toi báiyain, support goróya onorá, share goróya onorá. Toi onorá muhábbot gorí zodi share support goródde óile añálla faida óibo, ar dhoóñr channel bonibo, ar ekkán honó ekkán jinis Rohingyar babut ók, Folostinor babut ók, ze honó ekkán hotá tuli dóile yián abas dhoóñr óibo, ar dhoóñr óiyore dahá zaibo báiyain.